Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cónibar, 22 tarík, 3 mac, 2025. Kiyarfu cenelor torfóttun añí onorar bái SK Acraful Islam. E Ataullaré dóronor baade kissú kissú kemp ókkolor mazé begairot kissú Ruáingga ókkolé awasóre tulé de endilla daházar, Ataullaré eri dibálla buli hoói. Añárar Ruáinggar mazé ekkán boson asé dé, zar baforé kuñíre háiye, tar fuaye dheñí dekíle dhoora hoó dé. E hotá yián loiyóre, ehón soledde hálotor loiyóre, onora kaúre mil hábaiyóre soón, ó ki noó. E Ataulla íte boro Ruáinggar uggúa kúni dóra honór baade, ítar átor mazé zuún niki baiyet óiye, tar unucári zuún maniya ókkol, ARSAr gunda cánda ókkol kemor mazé asé, ítará yó kúni goijjé dé yián zane dé yiánolla buli, íte eto boro zalem ítare dórite sórkarottún honókkada sinta sára dóriyóre, zendilla mone hoó endilla goríballa buli frostuti lodde yiánolla buliyóre, tar unucári zará asé, ítaré dhoore awasóre tulé de, yiánoré onora dekón. Kiyólla hoitó gile, tará zane de ki, añáráre tó edugún zulúm wagera ókkol goijjí, kúni ókkol goijjí, iín tó ata hañsór manúic ókkolé zane, endilla Ruáingga zati ókkolé zane. Iín tó hoói faredde óile, añáráre endilla dóri dibou falla, mari félaibou falla, eén hoiyóre dhoraiyóre, zar dhor te loiyóre awaz dede endilló asé. Ar kissú kissú manúic ókkol, bec akser issá manúic, kissú manúic tarár ziín niki fúañti accíl, tarár safót goijjé endilla manúic ókkolé uzor dilé yó, ar hodún manúicoré, beci manúic ókkolé tará ehóno foijjonto hómki ókkol, dhor ókkol diyóre, zodi tuáñra Ataullalla no matódde óile, Ataullaré eri dibálla awaz no tulódde óile, tuáñráre mari félaiyum. Endilla hoói hoóiyoré, héndmadi sándmadi ókkolóre hoói, ítarar tá manúic ókkol baáir goráiyoré, awaz ókkol tulér hoódde yián kemor rifot mutafek zana giyé dé. Aró endilla zuún niki ar bidecóttu hodún galóre siri siri begairot ókkolé ítallai hañdir, ar endilla awaz ókkol tulér, aró Facebook wagera ókkolor mazé kissú fustar ókkol tulédde endilla daházar sóbi ókkol, ziín niki Felestinor mazé lai buliyóre andolon gorédde endilla fustar ókkol manúic ókkolé bec manúice muntu muntu dóriyoré benar ókkol loiyé, endilla benar cáñza fán cáñzaiyóre, ibá uggúa AI loiyóre toiyari goríyoré diyé dé yián, onoráre ekkán sóbi diyé dé, sóbir kuna mazé uggúa zibá lal da, aññí tir mari di, yiánor mazé cúndor gorí soón. Ibá AI hoóde endilla uggúa software loiyóre, hon software loiyóre ibáre toiyari goijjé dé, yián onorá eçé dekí faribán kunottú. E bekuf ókkol iíne hásore gorónor baade gorí nozaníyoré dóra hádde, yián onorá soón. Ítara nokol gorá mazé ARSA hodin ek nombor mazé foijjé ehón Ruáinggar bútore. Kintu ari nofaribá e nokol gorá iín loiyóre. Bad doogói, tuáñráre Ruáinggaye zuúne niki Ataullaré eri dibálla buli hoiyóre awaz dór, dhoore fóore doódde endilla zuún Ataullar has goijjíla, Ataullar fisát uñccíla, dhoora noforibó, tuáñra zati hísafe tuáñráre Ruáingga zatiye maf gorí dibou hoódde endilla beci asé, nobuzíyoré goijjó, kintu ehón buzíbar cómot aigiyói, age nobuzó, ehóno buzó, ya ehóno buzí nofaredde óile tuáñráre Ruáinggattún mojburan hálotor mazé zendilla gorá foré, endilla gorí zaibou buli Ruáinggaye yó becá beci elomdar ókkole hoódde asé. Ar endilla zuún niki kemp ókkolor mazé endilla zodi dhoilla bodhoilla has ókkol gorédde óile manúic ókkol zoma goríyoré endilla awaz tulíballa hoói, Ataullalla andolon goríbou buli hoiyóre, zodi endilla kissú goródde óite gile, endilla fulicor torfóttun aró Bangladecor dipartmentor torfóttun, procáconor torfóttun san hoói diyé dé, especial bafe hédmadi sáidmadi ókkolóre, endilla kemor manúic ókkolóre, zin mannogonno manúic asé, ítarare dhakiyóre hoói diyé dé, zodi endilla ARSAr torfóttun honókkada kissú mane zoma óiyore honókkada goródde óile, yián tuáñrattún dayi ówa foribó, añára tuáñrare dóriyum, endilla goittó nodiya foribó. Zodiyó goródde óite gile, añárare cáñte cáñte kol diya foribó, añárare hóbor diya foribó, eén hoiyóre hoiyé dé asé. Ítalla hoóidde, Bangladecor sórkaror torfóttuno endilla zedún Ruáinggar elomdar ókkol dec bidecót asé, ítarar torfóttuno zana giyé dé, zibá ARSA asé, ibáre mithai felaibó de yián. Zodi zalimiyoti goródde óite gile, ar zodi Ruáinggalla sóiyi niyóte has goródde óite gile, zuún Ruáinggalla hoiyóre has goródde guruf wagera ókkol asé, noóile ítarar loiyóre juwain óiyore, ítarar loi ek óiyore has gorá foribó, yiáno hoódde asé. Ar kintu becicca zodi endilla zalimiyoti iín ehóno foijjonto goródde óigile tuáñráre zatiye no saibó, ar Bangladece yó tuáñráre no rakíbo, endilla Ruáingar honó elómdari yó tuáñráre no rakíbo de yían esposto bafe zana giyé. Tuáñra endilla beca beci hóbor ókkol fúnodde asé. Toó foijjonto kuñronnán kiyólla gáguwot asó de e foijjonto. Zará gáguwor ítarare hoóidde, ehóno cómoi asé buzíbar, Allar waste tuáñrare mana gorí diya zar, tuáñra buzíyore sóiyi ziyán asé yían buzí aizó goi. Ataullaye tuáñrattún eto bosór thiañ loiyóre, ziín niki decór mazé jihad gorí buli hoi thuthác goijjíl, iín bekkín nahók de yían ehón óile buzíyore aiyó na. Ehón toó buzíbar cómo, ar e cómo yían ar no faibá. Ehóno zará niki gáguwot asó, e zailla uggúar fisé fisé duñrí kiyólla gáguwot asó de. Íte mas mariya íte zailla buli hoi, gór bára loiyóre 20,000 thiañ dóre loi tákkil de. Tuáñráre dónco goijjé de né, ar ki goijjé de? Edún thiañ tuáñra taráre diyóre, tuáñra zatir ki faida goijjé de yían ekká goríyore dahái diya yó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.